Tsawra ai nu wa ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Jinghpaw Wunpawng Hkalabung Ginjaw, KBC muna Kihkai magam dap kaw na shapoi ya nga ai, KBC Nsen muna online TV news lamang kaw na hkap tau la ga ai law. Ndai lamang kaw nna, KBC ginjaw, ginwang, buga ni a bat lapran lu la da ai shiga ni hpe, ngai Labya Hkawn Nau kaw nna tang madun mat wa na re. Shawng nnan KBC ginjaw rung shiga ni hpe shalai ya na re. MHPSS Activity Package TUT sharin hpawng shiga. KBC Hkristan hpaji magam dap kaw nna lit la let galaw ai Mental Health and Psychosocial Support, MHPSS sharin hpawng hpe 2026 June 23 kaw na 26 ya laman KBC ginjaw rung hta angwi apyaw galaw la lu sai lam chye lu ga ai. Ndai sharin hpawng galaw ai a yaw shada lam hpe Sara Num Laying Hawng Naw tsun ai gaw, Ndai sharin hpawng gaw Mental Health and Psychosocial Support, MHPSS hte Psychological First Aid, PFA, TOT re. Shi a yaw shada ai lam gaw, myit ningma hte seng nna hkam sha nga ai ni hpe ladat jaw jaw hte lakawn chye na matu rai nga ai. Du sa ai ni gaw ginwang sanit kaw na sara sara num ni marai 33 rai ma ai. Myitkyina, Waimaw, Sama, Htingnai, Putao, Hkakhu, Manmaw ginwang kaw na ni re. KBC ningbaw hte amu madu ni, Myitkyina ginwang hte Waimaw ginwang rung ni hta sa du kawan ai shiga. 2026-2030 htam ningnan a KBC ningbaw amu madu hte dat hpa-awn nkau mi gaw, Myitkyina ginwang hte Waimaw ginwang rung ni hta sa du kawan n-gun jaw akyu hpyi hpawng galaw ai lam hpe, 2026 June 25 ya shani angwi apyaw sa du kawan la lu sai lam chye lu ga ai. Ya aten kaw na, ginwang shiga ni hpe shalai ya na re. Buga ramma ningbaw ningla ni a hkrum tsup bawngban sharin hpawng shiga. Uru Sengmaw ginwang ramma kawmati kaw nna woi awn galaw ai buga ramma ningbaw ningla ni a hkrum tsup bawngban hpawng hpe, 2026 June 17 kaw na 18 ya laman, Namhpyit Htoi San buga hta angwi apyaw galaw la lu sai lam chye lu ga ai. Ndai bawngban hpawng hta buga nkau na ramma ningbaw ningla ni marai 41 sa du shang lawm ai hte, Rev. Palawng Seng Myat Naw Sabaw buga hku nna, myit sawn ladat nnan hte Hkristu hta amyu hte mungdan hpe gaw gap ga ngu ai ga baw hte, June 17 ya shani sharin ginlen ya nna, June 18 ya shani hta Sara Karen Brang San Awng, ginwang muna Kihkai magam dap hpa-awn hku nna, ramma hte media ngu ai ga baw hte sharin ginlen ya sai re. Shana maga daw hta, buga ramma rapawt ni hpe tang madun ai hte, shawng lam hta galaw sa wa na sasana magam bungli ni hpe bawngban la lu sai lam, Uru Sengmaw ginwang muna hpa-awn shiga jaw ai kaw nna chye lu ga ai. Lawu ga ginwang shiga. KBC kaw nna shatsam ai hte galaw nga tingnyang rai nga ai, Sinna hkran chyu rum sasana magam bungli hta Lawu ga ginwang laga sa hku nna, le ang ai Gala mungdan, Assam mungdaw, Dinghali mare na hpunau ni hpe, Lawu ga ginwang amu madu hte Lawu ga ginwang kabu gara shiga hte sasana magam dap hpa-awn ni hku nna sa du kawan ai hte, mari da lu sai lamu ga sunwang hpe masat shagrin let, shawng lam bungli masing ni hpe bawngban jahkrup ai lam hpe, 2026 June 8 kaw nna 18 ya laman, Karai Kasang a chyeju san san hte galaw la lu sai lam, Lawu ga ginwang muna hpa-awn shiga jaw ai kaw nna chye lu ga ai. Manmaw ginwang shiga. KBC Hpung Sara Magam Dap hte Manmaw Ginwang Hpung Sara Kawmati, Hpung Magam Gum Sara Sara Num ni a hkrum tsup bawngban hpawng hpe, 2026 June 19 ya shani, Numlang Buga Hkalup Hpung, Manmaw Ginwang hta angwi apyaw galaw la lu sai lam chye lu ga ai. Ndai zuphpawng hta, Manmaw Ginwang kata, buga 14 kaw na magam gum sara sara num 80 sa du bawngban shang lawm sai lam, Manmaw Ginwang muna hpa-awn shiga jaw ai kaw na chye lu ga ai. Myitkyina ginwang num ningbaw ningla sharin hpawng shiga. Myitkyina ginwang num kawmati kaw nna woi awn ai num ningbaw ningla sharin hpawng hpe, 2026 June 23 kaw nna 25 ya laman, Du mare buga hkalup hpung hta sharin hpawng hpe angwi apyaw galaw la lu sai lam chye lu ga ai. Shiga ni hpe shapoi ya ngut sai, KBC Ginjaw Rung magam dap, ginwang, buga ni a shamu shamawt nga ai lak lai ai lamang ni hpe, online TV shiga hku nna matut shapoi ya na ga ai. KBC nsen mu na online TV news lamang hpe hpaji jaw mayu ai lam nga ai rai yang, page, chat box hte phone ni hta ading tawk hpaji jaw la mai ai. Yawng hpe grai chyeju kaba sai.